Дорооболорун, мин Тимофеев Иван Иванович Эллэй Ботур методист инструкторабын. Бүгүн эһиэхэ ньуччалыыта таха мах и ногами диэн упражнение көрдөрүөхпүт. Бу упражнениены ханна баҕара истиэнэттэн да туран оҥоруоххутун сөп, тутуһан да оҥоруоххутун сөп. Бастакы упражнениебыт илиибитин тутабыт, эргит төттөр. Атахпытын иннигэр уонна кэннигэр тэбэбит. Хаалаатыбыт. Биир, икки, атахпыт көнө, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Атахпыты уларытабыт, эргийэбит. Хаалаатыбыт. Биир, атахпыт кэннээҕи тэбэрбитигэр көнө, икки, үс, төрт, биэс, алта, Сэттэ, аҕыс. Аны истиэнэттэн либо мантан тутабыт. Уҥа атахпыттан уҥа атахпытын маннык тэбэбит. Хаҥас диэки хаҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, Сэттэ, аҕыс, атахпытын уларытабыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Дьэ, бүттүбүт. Чохооннуун дьарыктанын, күүс-сэниэ эбинин, көрсүөххэ диэри.